Hallelujah. Kakabsat, ti mensahe tayo itang arabi ket naggapu iti San Lucas. San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 1, aging gana 10. Ti titulo ng kakabsat ket ti nakaskas daaw apamati. Ket rugyan tayo nga roden. Amen? Ta kayo nga adda iti Bible apps na, dito iti RIPB nga usarente nga kanayon, gapu tayo so dito iti adda. Kapitulo 1, versikulo 10, versikulo 1, versikulo 1, aging gana 10, iti Kapitulo 7, iti San Lucas, dito iti kunana. Versikulo 1. Napan ni Jesus ijay Capernaum, apaman ang nasauna amin dagitoy kadagiti tattao. Dos, ada sa ti may sa kapitan dagiti soldado ti Roma. Masakit ti patpatgen na unay nga adipen, ket dandanin matay. Idi madamag ti kapitan ti maipapan ken ni Jesus, imbaon na ti sumagmamano apang lakayen a Hudyo. Tapno dawaten daken kuana nga umay na agasan ti adipen na. 4. Napandakin ni Jesus ket nagpakpakaasi daken kuana. Pudno ang maikari daytoy a tao iti tulong mo, kinunada. Taay ayaten na dagiti tattao mi, ket impabangunan na kami pay iti sinagoga. 6. Kimuyog ni Jesus kadakwada, idi asidegen ni Jesus iti balay, nang ibaon ti kapitan kadagiti gagayem na, tapno ibagada dahito ikinkuana. Apo, di ka la agbanbanugin tadyak may kari nga umawat ken ka iti balay ko. Ipapan ko pa'y adyak may kari nga umay ken ka iti personal. Agbilin ka laeng ket umimbag to ti adipen ko. Uray siyak, ada dagiti opisyales ang mangituray kanya, ket adamit soldado nga iturayak. Inka, kunak iti adipin ko, ket aramiden na. Nasdaaw ni Jesus, ang nakangeg iti daytoy. Sinamo na dagiti adu a sumursurot ken kuana, sana kinuna, ibagak kada kayo, ajak pa'y nakakita iti kastoy a pamati, uray iti entero nga Israel. Nagsubli dagiti na iboon iti balay ti kapitan, ket nasangpetanda nga imembagen ti adipen. Hallelujah. Kakabsa tapno nalalawag pa'y basit, tapno mawawatan tayo pa'y nga ad-ado. Dati nga pasit iti Biblia, kit na isurat pa'y iti San Mateo. Ket dito miti kunana, iti San Mateo, versikulo 8, Kapitulo 8, versikulo 5, aging gana 13. Dito iti kunana. Iti sumungsungad ni Jesus ijay Capernaum, sinabat ti may sa kapitan, ti armada ti Roma ket nagdawat iti tulong. Apo, kinunana, masakit ti adipin ko iti balay, napareliti ko ket marigatan unay. Umay ko pa imbagen, kinuna ni Jesus. Insungbat ti kapitan, saan ang masapol nga umay ka, apo? Jak maikari nga umawat ken ka iti balay ko. Agsao kalaeng, ket umimbag ti adipen ko. Thank you, Jesus. Kauray siyak, addaak iti babaen dagiti naturturay ngem siyak, apag tungpal ket addamit dagiti soldado amang tungpal ka dagiti bilin ko. No kunak iti maysa mapan ka idjay. Mapan. No kunak iti sabali umay ka. Umay. Ket no ibilin ko iti tagabok aramidem daytoy aramiden na. Versikulo 10. Nasdaaw ni Jesus. Idi nangeg na daytoy. Ket kinunanang kadagiti sumusurot ken kuana, ibagak kada kayo, jakpay nakasarak iti Israel, iti siya sino man nga addaan iti kastoy a pamati. Laglagipin nga adunto ti agapo iti laod ken daya
Makisango iti panganan kada Abraham, Isaac, kini Jacob, iti pagarian ti langit. Ngem, dagiti na ituding nga agtawid iti pagarian. May purwaktan to iti ruwar anasitnget, ket agsangit, ken agngaretnget dan to gapu iti riganta. Kinunani Jesus iti kapitan, agawid kan. Maaramid to ken ka, akas iti pannamatim. Imimbag ti adipen ti kapitan, iti dayta laeng nga oras. Hallelujah. Kakabsat, kastoy tinapasamap. Kalkalpas ni Apo tayo Hesu Kristo, ti nagkararag, nga nagpatpatnag, nasarakan dahil ti kakabsat iti San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 12, ijay bantay, ket bimaba. Sa nagpili kadagiti adal na ti 12 nga dinutukan na nga apostoles. Idi sumanglag da iti bantay, adu dagiti adalan na nga nagururay ken kuana nga kahit nga agtingeg kadagiti isursuro na. Adu pa dagiti masaksakit nga imay ket naimbaganda amin. Sa nangrugi sa inrugi natin ng isursuro may papan kadagiti kinagasat ken kinadaksang gasat. Dahito dayjay ti sermon ni Apo Jesus iti bantay wenno dayjay beatitudes nga masarakan ijay San Mateo Kapitulo 5. Kalkalpas na nga nangisuro ket napan ijay Capernaum. Adda ti naparalig ti ko nga patpatgen nga adipen ti kapitan ti Roma akas nangig tayo. Imbaon daytoy nga kapitan dagiti panglakayen nga Hudyo nga tinutulungan na. Kimuyog nga rod ni Apo Jesus kadagiti panglakayen nga Hudyo. Laglagipin yung kakabsat nga dati surat ni San Lucas ken ti surat ni San Matthew ket kasla pagtipunek tapno mas may metipan nakaawat tayo. Amen? So nga napan ni Capernaum adda ti maysa nga adipen ti kapitan ti Romano nga sakit ket imbaon ti kapitan dagiti panglakayan ti Hudyo nga tinutulungan na. Laglagipin tayo nga ti kapitan ket inuna na nga imbaon dagiti Hudyo. Apay gaputa Hudyo isu ni Apo Jesus ket isu na ket Romano hentil ti tudingda. Kimuyog nga ni Apo Jesus kadagiti panglakayan nga Hudyo ket idi asidegen iti balay nangibaon manen ti kapitan kadagiti gagayem na. So imuna na nga imbaon dagiti Hudyo, kimuyog ni Apo Jesus kadagiti panglakayen, ket idingan nganin iti balay, imbaon manen ti kapitan dagiti gagayem nan. Hallelujah. Tapno ibagada ken kuana nga masarakan di versikulo 6, Apo, di kala agbanbanugen, tadyak maikari nga umawat ken ka iti balay ko. Ipapan ko pa'y, tadyak maikari nga umayken ka iti personal, agbilin kalaeng, ket umimbagto ti adipen ko. Dahito nga naisao, ket isu ti sao, dahito nga kapitan nga imbaga na nga ibaganto ti gagayem na kini Apo Jesus. Hanga tay kapitan nga mismo daytoy. Ngem, dahito tiket ko kung mga ipakaamu kada tayo kakabsat. Dagiti soldado iti, dagiti Romano iti, ken uray dagiti tattao iti, dagiti sao, dagit napatiglaunay. Adati grado na, no imbagadang ket kasla nalpasen. Anya kasla datay itang aday bagata yung ket, awang pa'y ti mamatin. Amen?
Isu nga idi imbaga ni kapitan daytoy kadagiti gagayem na kastoy ti ibagam kenkuana. Isu nga daytoy ket imbaga dagiti gagayem na. Idi asidegin iti balay, so itultuloy nga ron ni Apo Jesus nga mapan iti balay, idi imuna nga inayaban ti Hudyo, imbaga na kadagiti Hudyo, sumurutak kada kayo, idi umas asidegin, imbaon ti kapitan, ti gagayem na, ket idi ngani nga makadanon iti balayen, iti balay ti kapitanen, dahito mitikwan. Idi asidegin iti balay ti kapitan nga mismo ti kapitan ti mismo nga simmabaten kini Apo Jesus. Sana kinuna kita ito di masarakan di sa Matthew Kapitulo 8, versikulo 8, kunanakit, saan amasapul nga umay ka? Apo, jak maikari nga umawat kin ka iti balay ko. Agsao kalaeng, ket umimbag to ti adipin ko. Tauray siyak adakit iti babaen dagiti natuturay ngem siyak, apag tungpalak ket adame dagiti soldado, amang tungpal kadagiti bilin ko. No kunak ti maysa, mapan ka ijay, mapan, no kunak iti sabali umay ka, umay, ket no ibilin ko ti tagabok, aramidem daytoy, ket aramiden na. Ket isumit dayta ti nakaskas daawan ni Apo tayo Jesus. Amen? Ket babae iti daytoy nga istorya, ada ti talong nga puntos nga kayat kumed nga kasla adalin tayo med, babae iti daytoy nga paset iti Biblia. Ti umuna kakabsat ket ayat nga mapaneknekan. First point, ayat nga mapaneknekan. Love that is proven. Daytoy nga kapitan ket managayat. Ayatin nati adipen na akas ko na iti San Lucas kapitulo 7 versikulo 2. Nga masakit ipatpat gen na unay nga adipen. Ket dandanin matay. Ken dagiti Hudyo akas ko na ti versikulo 5 kunanakit taay ayaten na dagiti tattaumi dagiti Hudyo dagitoy. So isuhan lang nga dagiti Hentil wenno dagiti Romano ti ayaten daytoy nga kapitan no di pay ket dagiti panglakayen pay nga Hudyo. Ket imbangunan na kami pay iti sinagoga. Ket impakita na pay ti panagayat na ti daytoy nga adipen na. Gapu tapat yan na unay iti adipen na ng biro iti pamuspusan. Kakabsat no agbuya tayo kadagiti nga events wenno numawatan ti dagiti Romano itiket kaslawan ti bibiyang dan no agsakit ti adipenan apay ta kangurna na dagiti kapitan ti Roma. So nga, ket ije ayan dagat alistuda lang nga makaala iti adipen wenno dagiti trabahador da. Amen. Ngem dati nga kapitan ket na idumduma. Amen, ket managayat. Nang biro iti pamuspusan. Kasatay babae nga hentil nga uray no maininsulto kimamang latag iti Apo. Amen? Ket uray datayumet nga adda ditoy. Ket din adda dagiti aramiden tayo nga mangipaneknek. Nga mangipaneknek tayo nga ayayatin tayo dagiti pamilya tayo. Ket din at adda dagiti sakripisyo tayo